Ya pokoknya saya ucapin salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika, salam JTBM istimewa. Itu salam tunggal ika puasa Allah Ya, iya kita kan harus menjunjung tinggi Bhinneka Tunggal Ika. Benar. Gitu. Ini ngomong-ngomong lama amat sih. Dandannya lama amat sih pakai bedak juga. Kita pakai bedak, segala alis-alis, lipen. Ini peci banyak kan segala tunggak ditempelin sini. Buset. Ini bukan Rame. Tunggak, ini akar. Akar. Oh, begitu. Betul. Kayak Ki Marung apa be isinya. Wah. Ya. Eh, wah Daniel mana dia? Ini wadahnya. Oh iya itu, buset. Dia kan jenggotnya istiqomah. Iya. Wah, jenggot. Jenggot istiqomah. Iya istiqomah namanya jenggot nggak berubah-ubah. Tengah dikit dah. Kenapa? Minggir mulu kayak Ntar udah. mau disambit lurah lagi. Ada lurah? Lurah udah bobo. Udah pulang. Udah bobo. Iya namanya dia kan lurah. Iya. Banyak pekerjaan emang apa? Eh, lurah kan dia. Lah iya terus. Siapa yang kata RT? Oke. Eh enggak apa? Mau nyanyi apa kagak nih? Lecet. Nah, lah tahu ente aneh bawa di mana-mana lah tahu. Gitu. Ya, jangan jangan, gue pengen muntah rasanya. Gitu. Gua kalau ketemu orang kek, lu kalau mau tau kek apa? Kek itu sebenarnya kisah burung tilil sama bango. Banyak orang pada kagak kek asalnya dari mana ya? Dari Lenong Haji Bokir. Bangga kita jadi orang Betawi ya. Bener. Buset, lu orang mana? Betul. Orang gila. Hai, teh. Bagaimana? Lu mau nyodok? Udah belum? Itu bocah ngapain pada ngintip di situ? Gua tabokin lu. Emang gua maling motor. Apa? Mau bikin ada Hah? gimana? Hah? Emang lu lagu Kecoa Nungging tahu? Kecoa nungging. Iya lagu Babe Benyamin Sueb. Oh, kecoa nungging. Iya. Baru enggak saya kecoa nungging. Kita gesek dah. Yuk gesek. Iya sekali ngenang Babe Habis Benyamin kecoa Sueb. nungging, Apa? kadang nyublek. Kagak, macan tumor. Bisa aja monyet salah paham. Ayo, Bang. Hah! Lu nggak nyanyi gua tabok nih. Jauh gua pengen tahu orang Betawi bukan lu? Wait. Lu bilang kalau masuk ya. Assalamualaikum, Ge. Ya. Musik, musik. Biar ada jejak lah, Bang. Ini begini.